Hasteni montri okra eba rwng montri Doctor Manik Sahani tongthai nok bwskango tangsalo kuthum laikha Tripura ni STGT ni sebok manairok. Laithanai 2022 bisini 11 September salmario amjokmung wngmani aboni ulo talchuku lai thangphano tabuk jora pholokjakya kho amjokmung rimani bwthairok. Abo hai swngmung tisawi montri okrani tongthai nok bwskango kuthum laikha tangsalo STGT ni sebok manairok. Kwdwkma jora romwino borokni amjokmung bwthairok phologwi riya wngwi tongkha. Jorani bisingo bwthairok phologwi dakti khe sep naharnai hwnwi samani haste hapang. Phiyaba a kok narwkliya hwnwi kok silchamung khlaikha STGT ni sebok manairok. Phiyaba talsa talnwi romwino montri okra bai malainani sep manya wngwi tongkha sebok sikla siklirok. Mungsabo lama manyani bagwi kok thum thumnairokni bwskango a salo tesa haino hai waisa montri okra bai malaina bagwi sankha STGT ni sebok manairok. Je mansak dakti khe sebogo tisokjakna bagwi rwng montrini thani kobokmung khlaikha tangsalo STGT ni sebok manai Sukumar Debbarma. Malainani bagwi chini borok bara sir, mukhyamantri sir malainani bagwi onek bar appointment letter kha secretariat o. Haiphano secretariat o chwng je letter mani abo takhum kunu sino response phaiya. Chwng prai onek bar, prai 10 bar ta hai rwkha. Hingke malainani bagwi bo bai hingke bo kuno chwngno ringya. Karon bole chwng tini oro kwbangma jagani hachal hachal ni chwng kosto khe phailaijak. Baksa baksa borok chwng hotel thuka miya rogo onek kosto khe phai tini oro chwng malainani bagwi phaimani hingke sir malainani soya. Mane chwngno habano soya ta. Hingke chwng obono chwng police rokno bo officer bini omorokno bo onek request khaikha. Hingke borok bo chwngno omo hai khe tongwi tongya oro gathering khaimaya. Amtwi hwnwi borok sao. Oro oro hakhe malai manglak, omo hai rule kwrwi hinwi sao. Hingke borok chwngno rule process saka, norok secretariat o appointment rwna nangnai, ayang khe se malai manai hinwi. But chwng to rwkha ble, appointment chwng rwkha, secretariat o tei 10 bar to rwkha. Haiphano se kunu saya, kunu malai kok saya, hingke chwng le tai borok thangnai ba. Bo chini khoroksa buma bupha hinwi mano, bo khoroksa chini Tripura rajyoni bo khoroksa sikha montri tai bo, tai mukhyamantri bo, borom gwnang sir. Aboni bagwi chwng bono koi ta, chwngno jate chini beparno kisa uansukdi, chwngno dati dati result rwi, chwngno jate process bahaino chwngno jara qualify rokno rwbaikhe. Chini vacancy post takhum kwbangma kwlai tongo. Prai 5000 ni upor kwlai tongo RTI ni mote hingke. Haiphano tak borok abo chwngno oron theke chwngno jara qualify rokno rwthwng, obono chwng koi ta sasono. Ayang chwng tini kuthum naimani. STGT sebok manairok dakti khe sep naharna bagwi borokni bagwi montri okra eba hasteni rwng montri Doctor Manik Saha tabuk bwskango da phai, abono tabuk naikolna nangnai. Bureau Report, Kokkhorang.